Mes parents! Ça va aller, on va... Non, t'en fais pas. Je suis là, on va les attendre. Oui, on va les attendre. Je vais rester avec toi. Oui, on a rien, je reste avec toi. Allô, papa? Ok, descendez au prochain arrêt. Je vous attends avec un garçon. Georges V.